ibanga navumbuye rero ni uko inkware zirya ibishishwa by'ibitoki, ariko mbona kase dutoya ni uko kamera iri kubigira binini. Ziradukunda ubu mu kanya ziraba zitumaze, kandi bituma n'iki cyatsi umuhondo wiyongera. Zicara hamwe siko ziri kundeba zahunze. Zahunze ariko mu kanya ziraza zizagenda zijyaho gake gake. Ibiryo bya mbere ubu ziba zamaze kubigira umwanda, usigaje kubishyiriramo ibindi bya kabiri.